Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, salam sejahtera. Good afternoon, ladies and gentlemen. Sore ini Pedatin Jaya dan Departemen Anestesiologi dan Terapi Intensif RSCM FKUI mengajak teman sejawat sekalian untuk mengikuti diskusi Indo Anesthesia Zoom Webinar dengan topik Smart Pilot View, a cornerstone for anesthesia management. Sore ini moderatornya adalah Dr. Krisha dan pembicaranya kita dari dua benua, satu dari Eropa yaitu Dr. Rick Carrett dan Dr. Rahen. Untuk tidak memperpanjang waktu karena sudah lewat 10 menit, kami persilahkan Dr. Krisha. Okay, thank you, Dr. Susilo, for your introduction. So this afternoon, Jakarta time, I know it's morning in Belgium. Thank you, Rick. So today we will discuss about a fairly new device in Indonesia. I don't think it's new anymore abroad, but in Indonesia, it's actually quite new. It is called a Smart Pilot View. For now, we will have two speakers. The first speaker is Dr. Rick Carrett. He is a consultant anesthesiologist in the OLV Hospital in Belgium. And I believe Dr. Carrett has more than 10 years experience with this device, the Smart Pilot View. And he already had many publications as well regarding this device. So I think we are very lucky to have him on board with us to share his knowledge as well as to share his experience with this device. And the second speaker, we have Dr. Rahendra. Dr. Rahendra is one of the very first few lucky people that can try the Smart Pilot View during his clinical practice. And I think he will demonstrate the use of the device with a video later after Dr. Rick's presentation. So I think without further ado, I would like to invite Dr. Rick Carrett to give your presentation. Yeah. Good afternoon, everyone. I hope you are seeing my screen now. Yes, very good. Already. Okay, good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you for the kind invitation. A small correction. So far, I have not really published about Smart Pilot View, but it is true, I am working with it for over 10 years now. And I will try to give you my honest opinion about it without any conflict of interest that may interfere. So I'm an anesthesiologist. I am most of the time involved in general surgery. The way we work in our hospital is with bolus administration of sufentanil, or most of the time with remifentanil target controlled infusion. Most of the time we use inhaled anesthesia for maintenance. I especially prefer desflurane since we work with Zeus anesthesia machine. We most of the time work in a target control mode. So we do use monitoring of EEG, and also we are starting to monitor nociception. In this lecture, I will talk about Smart Pilot View, but I will sometimes mention Smart Pilot. On my slides, you will see SPV. It's all the same thing. For the sake of this lecture, I don't know if you're used to sufentanil in Indonesia. Maybe you rather use fentanyl. It's not completely correct, but to make it simple, every time you see a dose of sufentanil, you multiply it by 10, and then you will have more or less the dose of fentanyl. So there's a lot of debate about opioid-free anesthesia, but I have to confess I never did it, and nowadays there's still no evidence to do it.
moreover, it may be not beneficial for patients. Anyhow, in this lecture, we will use opioids. So let me start with an email I got some time ago from a patient. She told me that she had anesthesia 2 times. First time, she was very unhappy. And the second time, when I happened to be her anesthesiologist, her experience was a lot better. So now she asked me to be her anesthesiologist again because she doesn't want the bad experience again. So I went to look up both files, and this is what I found. The first case lasted 160 minutes. They gave 70.5 micrograms of sufentanil. They maintained anesthesia with 1.2 Mac age-adjusted sevoflurane, and they needed a small dose of phenylephrine. Next case, that was my case, it lasted only 40 minutes. We gave more sufentanil. We gave only 0.7 Mac age-adjusted desflurane, and there was no need for phenylephrine. So I used to work like that too. I mean, I used to work like they work in the first case. So this on the left hand of the photo, this is me almost 20 years ago when we were studying fresh gas flow sequences to reach and maintain as fast as possible 1.3 Mac. At that time, these were some of the things we believed. So if the patient is not hypotensive, it must be insufficient anesthesia. There's one dose that fits all. If the patient becomes hypertensive, you need to give opioids. If he becomes hypotensive, you don't have to adjust your dose, you have to give vasopressors. So if you want to avoid awareness, you definitely have to accept that the patient sleeps a long time after anesthesia. And our anesthesia was most of the time sort of a yo-yo anesthesia. Is this a problem? If you look at the evidence, I think this could be a problem. Nowadays, I found in the Medline search more than 17,000 hits about hypotension during anesthesia and the effects it has on cardiac and renal function. Also, there's currently a lot of research going on postoperative cognitive dysfunction and postoperative delirium. Anesthesia definitely has cerebral effects. What the exact mechanism is still not very clear, but the research is definitely going on. There's also an economical aspect to this question. If your patient has a delayed awakening, you will end up working overtime, or you will have to schedule maybe the last case. Also, any drug that you give that is not necessary is a waste. Last but not least, there are environmental issues. Inhaled anesthetics have a global warming potential. So if you can reduce their use, it is a good thing for the environment. So, but there is, I believe there is an alternative. If we would give a combination of drugs that work in a synergistic manner, then we have to give less of each drug. This way, we can avoid or decrease the incidence of side effects. Also, we will need a smaller amount of each drug to reach the desired clinical effect. In this lecture, I will try to show you that it can be easy if you use Smart Pilot View. So on the topic of Smart Pilot View itself, there is not much evidence written down in articles. I found only 4 results, but they all point at the same direction. You have early awakening, arterial pressure is higher, you have less hypotension, you have less drug consumption. Next to these
few articles on Smart Pilot View itself, there is, in my opinion, a lot of circumstantial evidence that if you use synergy, if you use pharmacokinetics and pharmacodynamics, that it can help you to optimize anesthetic drug administration. And it's all about synergy. There's articles that show you how you can represent synergy, how you can quantify it, and that a display really can help you. One thing you have to pay attention for is pharmacodynamic studies are about predicting something for the population. That is another thing than measuring something in the individual patient, but we will get back to that later. So all models are just models, but they can be useful. So synergy really is a big thing, according to me. Only a small amount of remifentanil, 1.3 nanograms per milliliter in a target controlled infusion, reduced the effective dose of sevoflurane and propofol by 50%. So that is quite a big dose reduction. So synergy is really a big thing. And we have to, according to me, we have to use it. Synergy can be graphically represented on a dose response surface graph. That is a 3-dimensional graph, but if you look at it from the top down, then it becomes a 2-dimensional graph like the one you see here on the screen. The lines on this graph, they are called isoballs. Each point on an isoball represents a combination of effect site concentrations that have the same probability of a certain clinical effect. Here, the effect is no response to intubation. If your patient has a combination of effect site concentrations of sevoflurane and remifentanil, in this case, that is up or above the yellow isoball, then he or she has a high probability of not responding to intubation. Synergy can also easily be displayed or expressed with just a number. That number is called Noxious Stimulation Response Index, NSRI. It's a number going from 100 to 0, where below 20 gives you a high probability of not responding to painful stimuli, as you see here. Above 90 gives you a high probability that the patient is awake. This NSRI really performs well, as you see here in this small study. Here you see that NSRI did better in predicting whether or not a patient reacted to shake and shout, tetanic stimulation, laryngeal mask airway insertion, or laryngoscopy. It performed better compared to the MAC or even compared to the BIS. So NSRI is a powerful number. So what do we have to do is all those pharmacodynamic data that we have and all those studies that can be a little bit difficult, we have to translate it into everyday clinical practice. And that's when Smart Pilot View comes into play. This is really the device that we need to make all the difficult articles useful in everyday clinical practice. There are two ways of displaying Smart Pilot View, which is actually a software program. You can have it displayed on a separate screen, as we have here, where it's connected to our older Zeus anesthesia machine, or you can have it on a separate screen, and then you have to touch a button, and then it displays on the
the left-hand side of the screen. There it is. So there's a lot of information on the screen of the Smart Pilot View. First, we will have a closer look at the information on the separate screen, because I think if you work with Perseus, that is most of the time the view that you will have. So on the top of your screen, you have the patient characteristics. So that is very important that you enter them right. So most of the time, you will have to enter them on your anesthesia machine. I don't know in the Perseus if you have to enter gender as well, because for inhaled anesthesia, gender doesn't make a difference, but for intravenous anesthesia, it's important. So it's important that you enter this information right. Then next, we will have the calculated effect site concentrations. Of course, the inhaled anesthetic agent concentration comes from the ventilator, whether it's a Zeus or a Perseus. I don't know if it can be coupled to other anesthesia machines, maybe the Atlan also. They are directly connected to each other, and this information comes from the ventilator. If you give propofol, bolus dose, then you will have to manually enter the dose, and Smart Pilot View will calculate the effect site concentration. Same for sufentanil or fentanyl. If you give a bolus dose, you will have to enter it manually. If you work in with target controlled infusions, Smart Pilot View will be connected to your syringe drivers, and the information will be automatically displayed over here. Next, we have our dose response surface graph with the isoballs. And you have this white line here. It displays the trajectory of your anesthesia. And you see the orange dot is where we are now. So right now we are on the Mach 90 isoball. Also, very interesting, you have the black dot, it says 10 minutes, and you have the white arrow, it says 50 minutes. So it gives you a prediction. If you don't change anything, so if you don't give an extra bolus of propofol or an extra bolus of sufentanil, if you don't change the end tidal concentration of the inhaled anesthetic agents, in 10 minutes you will be here. So between the Mach 90 and the Mach 50 isoball. And in 15 minutes, you will be here where the white arrow is. Also gives you over here a little prediction, time to toss, time to tolerance of shake and shout. It says below 50 minutes, below 5 minutes. So right here, in under 5 minutes, you will be able to wake up the patients. Next on the screen, you have the NSRI. It's the number, it's 20. It fits with here our orange dot on the Mach 90 isoball. And very important aspect of the Smart Pilot View is this thing here. As you saw here, the black dot and the arrow is this thing here. This is a prediction for the next 20 minutes. So if you change nothing, NSRI will go up. You see end tidal concentration will stay the same. For the intravenous drugs that you have given as a bolus, effect site concentration will decrease. On a split screen view, you have exactly the same information, but a little bit smaller. You have patient characteristics. You have the calculated effect site concentrations. You have the dose response surface graph. You have the NSRI. What we can immediately see on the screen is that it shows a lot of pharmacological information. So for example, over here you see
that all hypnotics that we use are additive. So we have desflurane, propofol, and nitrous oxide. They all work in an additive way. And then we have the opioids over here. And then you see that is they work in a synergistic way. Otherwise, the graph would be a straight line like this, if you remember it from pharmacology lessons. If you work like us with the Zeus anesthesia machine, where you can set a target for your end-tidal agent, you set an end-tidal target for your inhaled agent, and then the anesthesia machine will do anything that is necessary to reach the target. Then you can dial a certain target without confirming the dose yet, and Smart Pilot View will give you a prediction that if you select this target, this is what will happen. We are here. In 10 minutes, we will be here. And in 15 minutes, we will be here. So way above the 90 isobol. If you would give an extra bolus of sufentanil when you're here, this is what will happen. In 10 minutes, you will be here. 15 minutes, you will be here. And in 20 minutes, maybe less than 20 minutes, you will be exactly on the same spot again. So what does this mean for clinical practice? If you give another rather small bolus dose of sufentanil, 10 micrograms, or if you use fentanyl 100 micrograms, the effect is only very short, 20-30 minutes, and there will be nothing left of it. So that is one argument to repeat bolus doses during a case if you know that it is going to last more than 15-20 minutes. Also, this shows you the time to peak concept. When is time to peak important? It's not so important if you use propofol and remifentanil. They both have the same time to peak. It's between 1 and 2 minutes before the given bolus dose reaches its maximal clinical effect. However, if you, for example, work with sufentanil, the time to peak is almost 5 minutes. With fentanyl, it's rather close to 4 minutes. And if you combine it with a bolus dose of propofol, where the time to peak is less shorter, you want to wait a few minutes after the opioids before you give your propofol. This way, you will have the maximal effect of both drugs at the same time, and it will allow you to do, for example, laryngoscopy. Otherwise, if you time it wrong, you will do your laryngoscopy too early, and your patient will still move or will become very hypertensive. And afterwards, you will reach your peak of your both drugs when nothing is happening anymore, and your patient will be very hypotensive. So what would be some good cases to use Smart Pilot View? For example, it can help us when for the timing of the repeat bolus dose. It can help us to decrease hypnotic drugs if we use opioids. It can explain to us why a patient is not waking up when we expect he would already have woken up, or why a patient is still moving. And it can also help us selecting a combination of drugs for a short wake-up time. So in this case, we started with a bolus dose of opioids. For your convenience, I have both given sufentanil or fentanyl, 50 micrograms sufentanil, 150 micrograms of fentanyl. So you see, this is what happens. We have not given any hypnotic drugs yet.
Next, we will start our propofol. We do a target controlled infusion and we set the target on 5. So this is what will happen. So we will be, according to the pharmacological prediction, we will be just above the TOL 90 isobol. TOL means tolerance of laryngoscopy. With the fentanyl, we will even not reach that isobol. So what do we have to do? We need to give an extra dose of opioids. If we do it with sufentanil, it gives us at least 15 minutes above the TOL 90 isobol. So it gives us quite some time to do whatever we have to do. If we give an extra dose of fentanyl, like we see here, we will spend a few minutes above the TOL 90 isobol, and then we will be below the isobol again. So it will allow us to do intubation. Afterwards, we will go down below the isobol. Maybe the surgeon isn't ready yet, so this does not have to be a problem. It depends on the circumstances in the operating theater. So this is a small study we did in our hospital. We walked down the isobol. So we gave a combination of hypnotics and opioids. We started with a high end-tidal concentration of desflurane, so between 6 and 7, combined with a low effect site concentration of remifentanil. Then we gave intermediate concentration of end-tidal concentration of desflurane around 4, combined with target controlled infusion remifentanil of 3. And then we gave a rather low end-tidal concentration of desflurane, 3%, so it was around 0.5 mAc, and we combined it with a target controlled infusion of remifentanil with a target on 5. And we measured BIS values. And in all the 3 groups, BIS stayed between 40 and 60. So it is, in my opinion, it is safe to reduce the dose of your hypnotic drug if you use opioids to exploit the synergy. So sometimes it happens that a patient is not waking up while we expect him to wake up. We see our end-tidal concentration on our anesthesia machine is already 0, but the patient is still sleeping. On the other hand, it also happens that we have reached our end-tidal concentration that we desire, that we expect to be good for the patient. The surgeon gives an incision and the patient is still moving. How come? This is the reason. End-tidal concentration of inhaled anesthetic, here it was sevoflurane, but it can also be desflurane or enflurane, whatever. It is not always the same as effect site concentration. End-tidal concentration is in the lungs. Effect site concentration is supposed to be in the brain. And this phenomenon is called hysteresis. And you can see it on the screen of your Smart Pilot View. This is what happens. There's a difference between end-tidal concentration and effect site concentration. And if you're here, your patient might still be moving. It's not because your target is wrong, but it is because your target is not in the brain yet. So what you have to do is, or wait a few minutes, or you have to adjust something, maybe give an extra dose of propofol to gap this small period of a few minutes. Of course, we want to use synergy to have our patients waking up fast. And for a fast wake up, your anesthesia consists ideally of a combination of a large portion of a drug with a fast offset, remifentanil, and a smaller portion of a drug with a slower onset, in this case,
the hypnotic drug, desflurane, sevoflurane, or propofol. The more remifentanil you give, within certain clinical limits, of course, the less hypnotic drug you need, and the faster your patient will wake up, as you see here. So here you have a predicted wake-up time less than 10 minutes, and here you have a predicted wake-up time less than 5 minutes. But in both cases, your predicted pharmacological depth of anesthesia is well above the MAC 90 isopole. If your patient wakes up without pain, there's a good chance he or she will be a little bit more happy. How can you do that? Of course, you can use some kind of local regional technique, but also you can make sure that there, at the time of awakening, there is still some residual opioid effect site concentration left. So you can make sure that not all the opioid is gone, and you can see it clearly depicted on Smart Pilot View. Unfortunately, we cannot always use Smart Pilot View. So Smart Pilot View definitely will give an incorrect prediction if we use some premedication or if we use other drugs than the drugs that are incorporated in the library of Smart Pilot View. For example, if we use midazolam, we cannot predict the effect. If we use also local regional anesthesia, this will have an effect. And of course, if we enter the patient characteristics or the given bolus dose incorrect, then the prediction will of course also be incorrect. The software has some limitations for age, body mass index, and underlying disease. So for example, if you have a patient with a BMI higher than 35, which happens quite a lot of time, then the prediction will be, there will be no prediction, or you cannot count on the prediction. So there is actually some room for improvement. We hope there will, in the future, there will be new interaction models incorporated, like interaction model with dexmedetomidine. We hope also new target controlled infusion models will be incorporated, like the Eleveld model, and then you don't have the problem with BMI anymore. And then there is this thing called patient variability. Smart Pilot View is pharmacological software that gives you a prediction for the probability, for the population. So this prediction for the population might be something like this for your individual patient. Moreover, if you go to the extremes of the curve, data over here and over here are mostly calculated by extrapolation. The clinical studies have been done in this area. So the farther you go off the graph, the less incorrect the prediction can be. So you really have to keep this in mind. That is why we always in our hospital combine prediction with measurement. Prediction is for a population. It's like Smart Pilot View is a prediction, NSRI is a predicted value. Also, MAC is a prediction. We combine it with measurement. It tells you something about the individual patient. For example, EEG is a measurement. And that is, according to me, combining Smart Pilot View with depth of anesthesia monitoring is the golden standard. And that is why, that is how we work every day. So we have an anesthesia machine, syringe drivers, Smart Pilot View, and we combine it like here with BIS monitoring. So how do I propose you start to work with Smart Pilot View? First step would be changing nothing at all to your clinical practice. Just do what you always do
and see on the screen what happens in the pharmacological world. Maybe then after a while, you can start changing little things here and there. And if you combine it with depth of anesthesia monitors, you have the certitude, you can be assured that you're not doing anything wrong to the patient. And then when you get used to it, you can start fine-tuning your anesthesia, and you will have a better hemodynamic stability, you will have a faster awakening, you will be able to titrate your opioids better, and last but not least, you will have a reduced drug consumption. So after 10 years of using Smart Pilot View, it has taught me a lot about pharmacology. It actually turned me into a smart pilot. And even when I'm in an operating theater where there's not Smart Pilot View available, then I can use the principles for the benefit of my patient. But most of the time, I'm very happy that I can use it because I can demonstrate pharmacology to residents. And maybe in the future, it will allow me to experience new models and new drugs. So this was my lecture. I'm happy to answer questions, but maybe the best thing is to do it after the clinical demonstration, because this may already solve a few questions. Thank you very much. Thank you, Rick, for wonderful presentation. I think it looks very, very clear and to give us the overview about how Smart Pilot works and what it does actually. So for the next presentation, we will hear from Dr. Rahendra. As already mentioned, that he is one of the very lucky anesthesiologists in Jakarta that has experienced the use of Smart Pilot View during his clinical practice. So, Dr. Rahen, you may start your presentation. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, good afternoon here, and good morning, Dr. Ri. Thank you for your time. Good morning. Okay. Good afternoon. Let me share my. Okay. Can you see my presentations? Yes. Yes. Okay. This is only hanya sedikit pemulaan sebelum ada videonya. Jadi awalnya adalah saya mencoba ini di rumah sakit tempat saya bekerja, yang tentu saja harus ada mesin anestesi yang memang kompatibel sama SVV ini, Smart View Pilot ini. Terus kalau menariknya kalau kita melihat gambar ini adalah, oh saya sudah terbiasa nih dengan mobil yang paling kiri. Saya nggak mau karena nanti akan repot sendiri. Enaknya teknologi itu menurut saya membantu kita bisa lebih memprediksi, lebih mengkalkulasi, tapi di lain pihak adanya hambatan dari kita untuk terus berkembang biasanya. Biasa berkendara dengan mobil yang satu atau yang lain, terus kalau kita melihat mobil yang lainnya, bukannya kita nggak mau ya, gitu. Tapi kita sudah nyaman dengan apa yang kita kendarai sekarang, itu saya nggak mau untuk ke sana atau tidak mampu untuk ke sana. Tapi kalau saya melihatnya dari sudut pandang, kalau kita memang mengetahui teknologi yang dipunyai oleh mobil terbaru, kenapa tidak? Dan itu bisa kita aplikasikan dengan mobil yang kita gunakan sehari-hari. Ini sebenarnya masalah pilihan dan bisa kita kembangkan di sini. Kalau kita kembali, general anesthesia itu salah satu modalitas yang bisa kita berikan ke pasien. Bisa dengan total intravenous anesthesia, bisa dengan inhalation anesthesia, atau dengan kombinasinya. CIVIA itu adalah kombinasi intravenous dan inhalation anesthesia. Nah, tadi Dr. Ricard sudah memberikan gambaran step by step apa yang harus dilakukan, apa yang bisa didapat pada info dari Smart Pilot View. Jadi sebenarnya
Smart Pilot View ini adalah sebuah software, dia memvisualisasikan sinergisitas dari obat-obat anestesi yang kita pakai. Kan biasanya kita sudah dengar berkali-kali bahwa obat-obatan anestesi yang kita gunakan, misalnya propofol, fentanyl, remifentanil, lalu gas inhalasi itu mempunyai efek sinergis. Dalam hal ini adalah 1 tambah 1, tidak selalu 2 hasilnya. Dan memang terlihat sih di sini ya, karena dengan adanya visualisasi ini, kita jadi bisa memprediksi efek-efek dari masing-masing obat yang bersinergi itu berdasarkan model farmakodinamik yang sudah dikembangkan. Nah, itu kita akan melihat nih semacam navigasi bahwa saat ini dengan dosis yang kita berikan, kita ada di mana sih? Jadi current statusnya itu kita lihat. Tadi yang sudah dibilang oleh Dr. Rick ada di orange, dan kalau dengan kondisi yang sekarang ini kita lanjutkan, itu dia dalam beberapa menit ke depan, itu bakalan jadi bagaimana sih pasiennya. Gitu. Kadang waktu kita melakukan tindakan pembiusan atau anestesia, itu sudah ada feeling yang kita dapatkan. Wah, ini kayaknya pasiennya akan bangun, atau pasiennya bisa. Nah, ini kita feeling dan subjektivitas dari kita itu kita bisa bikin dalam bentuk objektif. Jadi kita punya bukti bahwa saat ini pasiennya dalam kondisi seperti ini. Jadi data-data abstrak yang diterima dari mesin anestesinya itu memberikan informasi yang komprehensif dan bisa terlihat di kita. Sehingga tujuannya apa? Tujuannya tentu saja adalah untuk mensupport keputusan yang akan kita ambil dalam kedepannya. Akan saya berikan obat apa ya? Gitu. Dan tentu saja kepentingannya adalah untuk pasien safety. Jadi kita titrasi obat yang kalau kita lihat softwarenya ini memiliki beberapa keuntungan. Misalnya improve drug dosing. Jadi dengan penggunaan obat propofol dan fentanyl atau remifentanil yang bisa kita prediksi, kita bisa kurangi dosisnya. Sehingga tentu saja adalah hemodinamiknya menjadi lebih stabil. Terus kita bisa kontrol pasiennya itu tentu saja ya. Nah, decision making support itu bisa dibantu juga kalau kita punya data-data seperti ini. Ini langkah selanjutnya akan kita berikan apa ya? Gitu. Memang udah ada beberapa monitor, tapi akan lebih baik lagi kalau kita punya semacam prediksi seperti ini. Itu pengalaman yang saya coba dapat kemarin pada saat pertama kali mencoba Smart View Pilot ini. Di sisi lain, kalau kayak saya PJ Mutu di anestesi, jadi kadang-kadang kita bicara tentang efisiensi dan efektivitas tindakan anestesi. Nah, kalau memang tindakan anestesinya itu ada banyak, nah jika kita bisa memprediksi kapan pasien bangun dan bukan hanya pada saat dia bangun, tapi dari memulainya adalah, oke, saya mau bikin dia 5 menit lagi bangun. Itu flow pasien akan jadi lebih banyak. Efektivitas dan efisiensi dari kamar operasi menjadi lebih baik lagi. Jadi kita bisa memprediksi ke depannya jumlah operasi untuk kamar operasi dari bisa ditambah atau dilebihkan lagi. Dari sudut pandang manajemen, ini bermanfaat sekali kalau menurut saya. Ini saya ambil sendiri, jadi ini adalah gambaran dari Smart Pilot View, SPV. Ini adalah mesin anestesi yang saya gunakan di tempat bekerja saya, di Atlan. Yang sebelah kirinya itu adalah modul terkait SPV-nya. Jadi dipasang di sana, gambarannya seperti ini. Selain ini, selain monitor yang di bawah itu, dia juga ada sharing pump yang memang kompatibel untuk membaca. Jadi kita bisa berikan dalam bentuk continuous, infusion, atau bolus, itu langsung terbaca di sana. Bisa juga kompatibel langsung dengan monitornya. Tapi pada demonstrasi yang video nanti itu hanya untuk sharing pump dan SPV-nya aja, tapi saya tidak pakai monitornya. Jadi tadi juga sudah disebutkan pada kondisi situasi seperti apa sih SPV ini bisa diberikan gitu ya. Karena ini adalah model dari penelitian ya yang sudah ada model-modelnya. Jadi indikasinya adalah untuk pasien yang tinggi badannya seperti tercantum di tulisan ini 150 sampai 200 cm dengan berat badan 40 sampai 140. Ini adalah range demografik yang bisa diberikan pada pasien kita. Nah, kalau memang ada indikasi pada pasien-pasien seperti ini, ada beberapa kontraindikasi. Karena apa?
takutnya modelnya itu tidak bisa terbaca dengan baik sehingga prediksinya jadi tidak tepat. Misalnya pada pasien-pasien alkoholik, pasien-pasien dengan abuse obat-obatan narkotika, pasien dengan obes dengan BMI di atas 35, pasien dengan asam 4 ada gangguan sistemik yang berat, lalu juga ada pasien-pasien yang memang dihubungkan dengan mesin PJB ya, itu mesin biasa operasi jantung itu tidak bisa karena memang prediksinya agak berbeda nanti. Lalu juga ada beberapa pasien yang memang sudah menggunakan pemakaian opioid, pasien hamil, pasien berikut yang sudah tersantum di sini yang memang ada batasan-batasan sehingga tidak bisa dilakukan. Dan ini sedikit mereview, ini adalah gambaran kalau kita punya alat lengkapnya, ada isobot diagram 2 dimensi, jadi di A ini ada pasien data dan waktunya yang bisa kita masukkan sebelumnya, lalu ada diagram 2 dimensi, dalam hal ini adalah isobot, ada TOL, toleransi of laryngoscopy, ada TOS, toleransi of shaking and shout. Ini seperti saya punya peta gitu, kalau kita terbang dari satu kota ke kota lain atau dari negara itu kan kita lihat pesawat kita ada di mana dan sudah sampai mana. Menurut saya gambaran ini adalah seperti itu dari sudut pandang anestesiologisnya. Jadi kita melihat saat ini dengan regimen anestesi yang kita berikan terhadap pasien itu prediksinya seperti apa sih? Jadi ada monitor untuk tekanan darah juga, ini ada NSRI, di bawahnya ini ada sevofluran, ada alfentanil, ada fentanyl, dan ada muscle relaxant. Urut-urutannya biasanya adalah seperti ini. Ini adalah gas inhalasi, di bawahnya adalah obat intravena seperti propofol, lalu analgesia, opioid, dan muscle relaxant. Data-data yang diberikan pada pasien itu akan masuk ke software-nya dan akan dikalkulasikan sehingga diprediksi pasiennya tingkat kedalaman terhadap nociceptif dan hipnotiknya sudah sampai mana, yang diprediksikan seperti apa nanti ada di slide berikutnya. Jadi ini adalah gambaran bahwa ini kokpit kita seperti ini nih, gitu kalau kita melakukan tindakan pembiusan. Nah, ini satu dimensi yang sisi kanan ini ya. Jadi ada garis putih ini course yang sebelumnya, lalu garis pertengahan ini adalah saat ini kita sedang di situ. Jadi kita bisa melihat sebelumnya dan sesudahnya gitu. Jadi kalau misalnya dalam sisi pembelajaran atau di center pendidikan ini enak banget nih kelihatannya. Oh tadi obat yang sudah diberikan apa, lalu kita lihat level kedalaman NSRI-nya seperti apa, obat-obat yang diberikan bagaimana. Ini ada sevofluran, ada propofol. Kalau seperti ini biasanya seperti TCI ya. Jadi dia di bolus awal, lalu dosis kadar dalam efeknya itu merata terus. Ini juga remifentanil, ini juga TCI dan relaksan yang discontinuous. Jadi ini adalah gambaran sebelumnya. Yang dua ini adalah situasi kita sekarang ini. Yang ketiga ini adalah what if. Jadi kalau kita kasih dosis, misalnya nambahin remifentanil atau nambahin fentanyl, itu kira-kira akan ada di level kedalaman mana ya pasiennya. Itu memprediksi. Tapi tidak semua mesin anestesi keluarannya Traeger itu bisa untuk kompatibel ke what if ini. Kalau tidak salah hanya model Zeus ke atas. Atlan pun tidak bisa, karena kemarin saya tidak ada yang ini. Nah, ini adalah diagram farmakodinamik 2 dimensi yang tadi sudah dijelaskan oleh Dr. Rick. Jadi ini aksis Y ini adalah untuk obat-obatan hipnotik, sementara aksis X ini untuk obat-obatan analgesia. Tapi dia bilangnya remifentanil ekuivalen. Kita mau pakai fentanyl, alfentanil itu adalah remifentanil ekuivalen. Jadi dengan kombinasi ini perhitungannya akan memprediksi saat ini pasien ada di mana. Gambarannya sih seperti itu. Dan ini ada TOL itu toleransi of laryngoscopy. Kalau 90 ya 90% pasien tidak mengalami bergolakan kalau di laryngoscopy. Jadi ini adalah toleransi 90. Ini adalah toleransi
ini adalah TOS toleransi shouting and shaking 90, dan ini adalah TOS 50. Ini area di mana pasien bangun, dan ini adalah pasien di mana deep anesthesia. Penjelasan dari two-dimensional view ini, yang ini adalah light anesthesia. Kalau posisi orange ini kita ada di nomor 1, itu berarti kita ada di light anesthesia. Kalau ada di 2 ini adalah sekitar MAC antara 1 sampai 1,3. Ini cukup dalam. Yang ketiga ini adalah very deep anesthesia. Nah, nanti di video yang akan saya tampilkan itu saya akan mencoba untuk di very deep anesthesia, terus nanti saya mau mencoba nih dengan very deep anesthesia dan prediksinya itu bangunnya cepat atau tidak sih, nanti kita lihat ya. Dan ini adalah situasi kita sekarang ini dengan dosis obat-obatan yang sudah kita berikan, baik itu secara bolus maupun secara infusion, ini adalah prediksi 10 menit ke depannya. Jadi ini kayak semacam, kayak kalau di peta pesawat itu, ini adalah proyeksi kita ke depannya seperti apa. Ini adalah tampilan dari sisi yang sebelah diagramnya ya. Ini adalah NSRI, ini adalah gas inhalasi, dari ungu ini adalah isofuran, yang kuning ini adalah propofol urutannya, yang terakhir adalah opioid. Yang dipunya oleh modul ini adalah obat-obatan intravena hanya propofol saja, sementara gas anestesia itu adalah iso, sevo, desfluran, dan N2O. Untuk opioid intravena ada fentanyl, remafentanil, sulfentanil, dan alfentanil. Sementara untuk masa relaksan itu ada 4 yang jenis ini yang bisa kita pakai. Nah, ini adalah gambaran videonya. Jadi ada 2 video. Yang pertama adalah saya mencoba untuk memberitahu gimana sih memulai setting di awalnya. Bisa dijalankan oleh video yang pertama. Saya keluar dulu ya berarti ya. Ya. Nah, ini adalah pertama kali settingnya, ini remifentanil di awal ya. Ini ada TCI propofol yang saya berikan. Nah, ini setting awalnya seperti ini nih, kalau kita nyalakan. Jadi ada obat propofol. Ini video ini yang awal ini ya, pertama kali yang saya coba. Ya, kita lihat ya, pasiennya belum diberikan apa-apa, NSRI-nya asumsinya masih 100, lalu kita berikan setting propofol, remifentanil. Jadi di awal kita men-settingnya seperti ini, lalu kita lihat dosis pengenceran propofolnya bagaimana, pengenceran remifentanil bagaimana. Ini sebelum kita sampai ke gambaran yang tadi, itu kita harus memulai dengan setting seperti ini. Nah, demografinya ini berhubungan dengan mesin anestesianya. Jadi kalau kita sudah setting di mesin anestesianya, kita nggak usah isi ini lagi. Ini ada 2 kabel ini. Ini salah satu yang perlu dipertimbangkan, nanti akan saya jelaskan berikutnya. Jadi kita di sini ada pemilihan obatnya, mau remifentanil, mau fentanyl. Nah, itu dia, kita pasang. Lalu, nah, lihat ya, ini sudah diberikan propofol TCI beserta remifentanil TCI. Ini adalah situasinya dari NSRI-nya, pasiennya sudah mulai kesadaran, sudah mulai turun. Kalau kita lihat, kita masih ada di sini. Ini belum dilakukan laringoskopi. Nah, ini buat setting awal tuh seperti ini. Nah, ini adalah video lainnya yang menggambarkan saat kasus yang saya pakai itu adalah laki-laki 70, bisa dijalankan lagi videonya yang kedua. Ini laki-laki 71 tahun, laparoskopi inguinal hernia bilateral kanan dan kiri. Pasien post CABG beberapa bulan lalu, beberapa tahun lalu dilakukan laparoskopi. Induksinya saya kali ini dengan menggunakan bolus propofol. Kalau kita lihat bolus propofol di awal, lalu dia akan menurun. Ya. Nah, ini level kedalaman kita sudah di sini saat ini. Kita sedang di sini.
Ini adalah desfluran yang diberikan, NSRI-nya sudah 11, jadi sudah cukup dalam. Jadi kalau kita lihat kita ada di sini, ini sinergismenya settingan. Jadi selama beberapa menit ini efek konsentrasi propofol di otak, target otaknya di sini. Ini kalau kita salah memasukkan di awal yang tadi remifentanil konsentrasinya, gambarannya jadi tidak bisa diprediksi, nanti salah takut prediksinya. Setelah itu saya benerin lagi, jadinya adalah seperti ini. Tadi pengencerannya itu salah saya, lalu saya benerin. Ini mulai insisi, jadi saya start dengan ini lumayan cukup deep ya. Kalau kita lihat NSRI-nya 7, nah ini gambaran hemodinamiknya, dan nadi 55 ini dengan propofolnya lama-lama sudah hilang. Saya pakai bolus sebelumnya sebanyak 7 mg. Ini adalah setting mesin anestesinya. Ini sudah menit ke-21. Kalau kita lihat, saya coba. Nah, ini mau mulai insisi. Ini adalah label insisi. Saya naikkan konsentrasi dari remifentanil. Lihat dia. Sayangnya kalau di Atlan ini kita nggak punya what if gitu. Jadi saya nggak bisa kasih lihat. Jadi ini adalah prediksi ke depannya seperti apa, seperti ini. Nah, ini sepanjang operasi sudah mulai. Kalau kita lihat di sini, di sisi isoboltnya ini sudah lihat di sini antara bulatan orange, garis panah itu dalam 10 menit, 20 menit itu sudah ada di titik yang hampir bersamaan. Artinya kita sudah kayak bisa autopilot nih dengan kondisi seperti ini. Ini settingan yang saya pasang. Ini dialing dari desflurannya, saya dial di sini. Terbaca 0,7 MAC, 3,7 itu sekitar 0,6 sampai 0,7 MAC. Saya pakai remifentanil juga sekitar 3,5 nano concentration efeknya. Didapatkan NSRI-nya sekitar 4. Nah, ini kesalahan saya di awal itu adalah meletakkan sharing pama itu di atas. Jadi kita butuh akses panjang buat ke pasiennya. Nah, ini harus dipertimbangkan karena bisa dipindah-pindah juga sebenarnya. Gitu. Ini sambil berjalan, operasi sudah berjalan 1 jam. Nah, ini ada kenaikan itu saat mulai saya coba naikin. Nah, ini mulai pindah ke sisi yang sebelahnya. Relatif cukup baik ya. Saya main di sini nggak ditinggiin lagi remifentanilnya yang di sisi kanan karena nadinya sudah 40-an. Saya khawatir kalau di sini di sisi yang kiri sini di isobolnya ini. Nah, ini pada saat sudah menuju akhir. Biasanya saya kalau operasi sudah selesai memberikan bolus propofol untuk mencegah terjadinya delirium. Ini pasiennya 71 tahun, saya nggak mau terjadi. Ini lihat konsentrasi propofol ya sampai 2 jam itu karena adanya kombinasi dari keduanya ini masih ada di otak tuh. Sinergisme dari semuanya. Nah, kalau kedengaran bunyi-bunyi di belakang itu terkait dengan laparoskopinya, jadi agak bocor. Nah, sekarang levelnya kita pertahankan di sini. Ini di awal, lalu kita semua tetap di atas isobolt dari 90 atau 90. Nah, ini sepanjang sampai 2 jam operasi saya coba pertahankan dengan ini, dengan remifentanil sebanyak 3,5, kebacanya 4,3 karena ada efek sinergisme dengan propofol dan desfluran. Ini sudah 2 jam lebih, saya pertahankan supaya dia titiknya tetap bareng, ada di sana. Nah, di sini sudah mulai selesai operasinya. Nah, kita lihat, ini target kita tetap di sini ya, antara orange, biru, orange dan garis panahnya. Oke, saya bolus propofol, kita lihat di pertengahan, kita bolus propofol. Nah, saat operasi sudah mulai selesai, saya mulai menurunkan dosis-dosis. Kita lihat desflurannya sudah mulai menurun.
kebiasaan saya terhadap remifentanil pasca operasi itu nggak langsung saya off semuanya. Menurut pengalaman saya sampai saat ini, saya udah nyoba beberapa kali, kalau dengan remifentanil 1 nano pada saat ekstubasi, pasien biasanya masih batuk-batuk. Saya udah mencoba sekitar antara 1 sampai 1,5. Karena ini belum selesai, saya tetap masih 2, saya kurangi. Dosis remifentanilnya kelihatan. Ini enaknya remifentanil, cepat dibuang. Lalu mulai berkurang dosisnya. Ini prediksi, ini saat kita sekarang di sini, ini prediksi 10 menit kemudian, ini prediksi 20 menit kemudian. Kalau kita lihat, kita ada di level ini sekarang. Kita ada di level sini. Itu sekitar isovolt 590 ya. TOS 90. Kita juga sudah mulai, ini reminya dikurangi jadi 1,2. Gasnya sudah mulai habis. Ini efek dari propofol. Pada saat ini saya coba untuk membangunkan pasien. Kalau kita lihat NSRI-nya sudah 77. Ini kita sudah mulai mulai membangunkan pasien. Rasanya kalau bangun pasien nggak batuk-batuk, buka mata sesuai dengan permintaan, buka mulut, itu puas sekali kalau saya ya. Nah, dengan adanya SV Smart Pilot View ini, itu bisa ngebantu kita. Nah, itu dari stop sampai bangun itu, ini misalnya saya stop ya. Ini 3 menitan. Kita akan melihat bagaimana. Levelnya sudah di sini. Harusnya dengan NSRI 8182, efek-efek obat yang kita, sinergi obat yang kita berikan sudah mulai berkurang. Di sini ada suara respon, sebenarnya pasien sudah mulai bangun. Ya, ini ekstubasi cepat ya kalau kita lihat ya. Ini pasien usia 71 tahun post CABG loh. Pasiennya masih on clopidogrel, stop 2 hari lalu, jadi sudah dikoreksi trombosit. Nah, ini sudah diekstubasi. Saya masih ada sisa DES, NSR-nya sudah 84. Asumsinya kalau kita lihat di We Are Right Now itu sudah bangun. Ini kebiasaan saya membiarkan remifentanil lanjut sampai ekstubasi. Bahkan ada beberapa rekan sejawat saya bisa melanjutkannya sampai di ruang pulih. Gitu. Nah, ini pasiennya sekitar 30 detik dari posisi yang tadi, dia tidak ada keluhan nyeri, bangunnya enak, deliriumnya tidak ada. Itu adalah pengalaman saya. Oke, lanjut ke share screen lagi. Ya, jadi impresi pertama saya pada saat menggunakan ini ya, yang video pertama itu adalah video pertama kali saya megang. Itu kalau diberikan manualnya itu mudah untuk diaplikasikan gitu. Kan kita kadang ada mesin atau teknologi yang baru tapi agak rumit dan nggak user friendly, itu kita agak enggan untuk menggunakannya ya. Jadi buat ini saya sih mudah untuk pemahamannya gitu. Terus dengan adanya diagram 2 dimensi itu, kita jadi semacam seperti pilot dan kita punya peta untuk menavigasi kita ada di mana sih sebenarnya untuk kepentingan pasien gitu. Ini dari sudut pandang saya. Lalu kalau kita melihat efek sinergisme dari obat-obatan yang kita berikan, itu tentu saja kita bisa mengurangi dosis yang kita berikan ke pasien, titrasi kita bisa berikan, apalagi kalau kita punya sharing pump yang cukup. Selain dengan bolus, kita juga bisa berikan TCI atau target control infusion, itu enak banget. Jadi kita bisa lebih prediksi, nggak usah lama-lama diberikan obat, ekstubasinya cepat, pasien nggak sakit, tentu saja berujung ke kepuasan pasien dan tentu saja saya gitu, kita sendiri sebagai anestesi gitu. Jadi seperti presentasinya Dr. Rick tadi, ada pasien yang meng-email bahwa enak loh saya dibius oleh dokter, terus mereka akan mulai ngebandingin yang sebelumnya seperti apa gitu ya. Itu terlihat di pasien saya yang 71 tahun ini. Kalau melihat dari manajemen rumah sakit gitu ya, memang di awal itu mesti investasi,
Tapi kalau melihat berbagai keuntungan dengan dosis lebih sedikit, bisa titrasi, pasien bangunnya cepat, kepuasan pasien bagus, ini adalah poin-poin tambahan yang bisa kita gunakan. Dan ini yang mungkin agak kurang di negara kita ya, data besar. Jadi kalau dia terdigitalisasi, kita mengekstraknya bisa jadi lebih mudah, lebih lebih bagus lagi. Itu untuk penelitian-penelitian akan lebih mudah lagi untuk dilakukan gitu. Kita jadi lebih semangat kalau kita punya data-datanya yang cukup banyak. Setback-nya itu adalah harus ada penyesuaian space atau ruangan. Seperti yang tadi saya bilang, di awal itu saya nggak memikirkan sharing pump-nya bakalan wira-wiri kanan-kiri gitu, jadi itu akan mengganggu. Pemakaian extension tube-nya juga jadi lebih banyak. Ini bisa disesuaikan lagi sebenarnya kalau kita lihat tadi kokpitnya Dr. Rick itu berbeda dengan kokpitnya saya karena pengalaman 10 tahun terbang dengan pengalaman baru beberapa kali terbang tentu saja berbeda ya. Tapi setidaknya saya bisa terbang dengan ini dan pasiennya itu enak. Gitu. Mungkin dengan bertambahnya penelitian akan ada obat-obatan yang bisa ditambahkan ke sana. Seperti tadi ya dexmedetomidine, midazolam atau gimana gitu ya. Saat ini obat-obatan terutama intravena untuk hipnotik baru terbatas di propofol saja. Nggak menutup kemungkinan akan ada tambahan lagi. Dan ya namanya teknologi baru, kita butuh waktu untuk menyesuaikan. Tapi waktunya sih nggak terlalu lama ya untuk menyesuaikan. Balik lagi ke gambar ini, kita mau bagaimana menyikapinya. Kalau menurut saya yang sudah saat ini misalnya saya mencoba melakukan tindakan anestesinya, dulu pernah pakai mobil yang paling kiri, saat ini mungkin dengan mobil bukan 2 terbawah, tapi saya sudah mencoba dengan mobil 2 terbawah, dan saya bisa memprediksi untuk kepentingan saya dan kepentingan pasien gitu ya, misalnya saya menggunakan mobil ini, saya akan manfaatkan apa yang saya dapat dari mobil-mobil yang bagus di bawah ini untuk kepentingan sehari-hari saya. Kita jadi bisa mengobjektifkan, memvisualisasikan feeling kita sebagai anestesi atau apa yang sudah terbentuk dari pengalaman-pengalaman kita itu dalam bentuk visualisasi yang dalam satu sisi lain itu kita bisa memberitahukannya ke yang lain, dalam hal ini misalnya sentra pendidikan atau perawat atau penata anestesi, itu akan lebih memudahkan bagaimana cara kerja secara farmakodinamik dan farmakokinetik obat-obat anestesi yang kita berikan ke pasien. Yang tentu saja tujuannya adalah untuk pasien safety ya. Demikian dari saya, terima kasih. Ini saya masukin bahasa Jerman, bahasa Belanda, dan bahasa Prancis, karena saya tahu Dr. Rick dari Belgia, dan biasanya Belgia bahasanya itu adalah bahasa ketiga yang tadi. Demikian dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, thank you, Dr. Rahen, for sharing your experience. I think before we go to the question and answer, I think, Dr. Rick, do you have any comments for the video? I understand it's not a professional video, but I think it's represent how we use the Smart Pilot View in Indonesia. Do you have any comment regarding the video? I think I will have to start learn Indonesian. Okay, so I think based on the video, Dr. Rahen already mentioned several things that he has experienced, especially the where to put the syringe pump, so the tubes will not cross lines, and then about how to design the cockpit or the setting of your layout. Do you have any tips how you would, put the smart pilots and then where to put the syringe pumps in your daily practice so it will not interfere? From our experience, we place our syringe drivers
far away, and we add extra tubing. All right. So this is I how we deal understand. with it, because Alright. you want everything close to the patient, but it's not possible. There's just a limited space. So, but you can, we have our tubing is I think 2 meters, and then we put 2 behind each other, so then we have 4 meters. All right. And then So it will not cross interferes with the display, right? Yeah, no. I understand. All And right. I think also you can ask from Draeger if you want the screen of your Smart Pilot View on the other side. It's also possible. Oh, all right. Okay. All right. Okay. So I'm actually quite interested about the topic of patient safety. I think Dr. Rahen bring it up about how the Smart Pilot View interferes or affects how we care for our patients. Dr. Rick, in your 10 years plus experience, how do you think Smart Pilot View has changed or has affects your patient care in relation with patient safety? So that is a good question. The answer depends on whether you think giving the right dose to a patient is an aspect of patient safety. If for you patient safety is only about having the patient survive the operation and giving the surgeon the ability to operate, then you don't need Smart Pilot View. If you want to do something more, if you want to try to avoid or to limit side effects, if you want to work in an economical way, if you want to give your patient a balanced anesthesia, then a Smart Pilot View is very useful. But it's not the difference between life and death, but it's an extra step up. So nowadays anesthesia is quite safe. So there's not a lot of people who die from anesthesia. If they die, most of the time it's allergic reaction. Sometimes it's an airway problem. Smart Pilot View won't help in these two cases. What Smart Pilot View is, when you have no allergic reaction, when you have a good airway, what else can you do to increase the quality of your anesthesia? That's what it's about. I did not understand the Indonesian presentation, but I saw the slide with the cars. So you can easily drive from one point to another with a car that is 50 years old. But the modern car has some benefits. So it's more economical. It is more safe for the passengers. Sometimes it has navigation included, so it calculates the best way to go from one point to another to avoid problems, these things. I don't know if that is sort of an answer to your question. So for giving you a practical example, since I'm working with Smart Pilot View, and given the fact that we work almost always with inhalational anesthesia, I never ever gave one MAC to an adult patient anymore. Oh. So we are using Synergy to the max, and we combine it with EEG. But if there's a young healthy patient and it's a procedure of less than 30 minutes,
We don't always use EEG monitoring, but we never had any case of awareness. All right. Thank you, Dr. Rick. Dr. Rahen, do you have any comments regarding the patient safety? I think what Dr. Rick mentioned is about how we improve our care, right? How we improve our anesthesia management by using the smart pilot view. Dr. Rahen, do you have any additional comment? Yes, of course. So I speak in English. Bahasa. Bahasa, oke. Kalau kita bicara ke pasien safety ini, salah satu makanan, bukan makanan sih, Dokter Krisya ya, itu apa yang saya lakukan sehari-hari di RSCM itu terkait dengan kerjanya mutu, gitu ya, mutu. Nah, direfleksikannya di anestesi itu adalah salah satunya itu berkaitan dengan efek samping sedasi dan anestesia. Nah, efek samping sedasi dan anestesia itu banyak, ada yang berhubungan dengan airway, ada yang berhubungan dengan efek samping obat-obatan. Misalnya ya, delirium, delay awakening, lalu mual muntah berlebihan. Nah, itu salah satu parameter-parameter yang bisa kita gunakan untuk menilai apakah tindakan anestesi yang sudah kita lakukan di satu rumah sakit itu kualitasnya bagus, dan tentu saja kalau kualitasnya bagus itu sejalan dengan keselamatan pasien. Nah, proyeksi dari mesin ini yang sudah saya coba lihat di kasus yang saya lihat, beberapa kasus, obat-obatannya jadi berkurang, hemodinamiknya menjadi lebih stabil. Terus obat-obatan untuk meningkatkan, menstabilkan hemodinamik nggak kita berikan. Bangunnya juga lebih cepat. Pasiennya nggak ada delirium. Dari 3 kasus yang saya pakai, itu pasiennya nggak ada delirium. Dan tentu saja kalau misalnya kita jadikan ini parameter kualitas pekerjaan anestesia kita, dan ini berhubungan dengan pencatatan pasien safety-nya atau keselamatan pasiennya. Jadi perannya teknologi dalam membantu kita terhadap pekerjaan kita sehari-hari itu adalah seperti ini sebenarnya. Memang tidak secara langsung keselamatan pasien, pasiennya nggak meninggal dan sebagainya. Tapi kalau kita kumpulkan parameter-parameter yang berhubungan dengan efek samping, terus manfaat buat pasien, itu ujungnya nanti di pasien safety sebenarnya. Gitu. Jadi secara tidak langsung berhubungan, tapi ya saya kalau misalnya punya ini 3 aja ya di kamar operasi saya, oke, saya bisa menjanjikan, misalnya rumah sakit bilang gini, kamu bisa janjiin pelayanan anestesi yang bagaimana nih terhadap pasien ini. Kalau saya punya 3 ini, saya bisa lebih berani lagi untuk bilang, oke, yang less komplikasinya saya bisa tekankan di bawah 10%. Nah, kalau sekarang dengan mesin-mesin anestesi yang saat ini kita nggak punya visualisasinya, kita nggak berani tuh untuk bilang kayak gitu. Dan secara langsung itu kan bermanfaat buat kita, buat pasien, dan buat manajemen rumah sakit gitu. Kalau kita bicara dari pasien safety, Dr. Grisha. Thank you, Dr. Rahen. It sounds more or less what Rick says and about patient safety and how we improve our care. I think I would like to ask Rick, do you have any experience to use SPV in combinations with intraoperative neuropsychology monitoring like we do in spine surgery or neurosurgery? Do you have any experience how to use SPV? Because normally we avoid to use inhalation anesthetic during those types of anesthesia. And also relaxant, Dr. Krisha. Oh yeah, and also relaxants. They usually put intraoperative monitoring. Do you have any experience? Yeah. There's different answers to that question. First, about neuromuscular relaxants, you can also display the effect site or the plasma concentration of neuromuscular drugs on Smart Pilot View. I personally don't do this because these drugs don't
interfere with the pharmacodynamics of synergy. So all the studies with concerning the synergy have been done without neuromuscular relaxants because they wanted to see whether or not the patient reacted. So this doesn't mean that we don't give neuromuscular blocking drugs, but personally, I don't think the displayed plasma concentration helps you in dosing. We have monitoring for this. We monitor train of 4 or post-it and account, depending on how deep your neuromuscular block is. And this is a very easy and good way to dose neuromuscular drugs. This is the first part of my answer concerning neurosurgery and neuromonitoring. I don't regularly do give anesthesia for neurosurgery. We have done it one time, but we had to move a lot of things because Smart Pilot View is actually not present in our neurosurgery theater. But we did it one time, and we did a neurosurgical brain operation where they had to do a wake-up test. And with Smart Pilot View, we were able to predict the actual wake-up time within less than 1 minute. So it really works. At that time, we were giving total intravenous anesthesia because that is the habit for brain surgery in our hospital. I don't know what the effect is on other brain parameters that you can measure, but from the one study that I was showing you from the hospital in Turkey, their study was in neurosurgical patients, and they also found that some potentials that they could measure, they were better able to do their measurements when working with Smart Pilot View because the patients were less overdosed. That is from their studies. So, but I think my personal experience with neurosurgery is too small to really comment on that. All right. Okay, so But yeah. for the first part of my answer, yeah, I don't really see the real benefit of displaying the plasma concentration of your neuromuscular blocking agents on a screen. I think it's better to, and it's also very easily to do, to monitor or to measure the effects. All right. Thank you so much, Rick. We have questions here for Dr. Rick. How much cost saving when compared to when you compare Smart Pilot View with the conventional monitoring? Do you have any data or studies that can be showed regarding costs? I don't really have, and of course, Smart Pilot View itself has a price. Yeah. It's an extra feature that you have to buy. Also, in our hospital, we combine it with neuromuscular, with EEG monitoring. So we use most of the time this monitor. That also has a price, given that the sensors are disposables. I know that nowadays, because we use a lot, our sensors cost between 15 and 20 euros. I don't know how that translates to Indonesian money, but Rupiah. it's rupiah. And you could say it's more or less the same in American dollar, between
15 and 20 American dollar. What we do, and what is, of course, if you use only half of your inhaled anesthetic agent, then you can say every operation you save between $5 and $10 on the part of drugs. But the more important savings, according to me, are in the faster awakening times, because operating time is very expensive. It's not only the operating room, but it's also the staff, the nursing staff. In Belgium, we have a shortage of nurses, so we are encouraged to do everything what is possible to save on staff. So if for every case we do, we win between 5 and 10 minutes at the end of the day. That really counts. Yeah. And I think for Smart Pilot View, it's if you buy it, you don't have to pay for the software upgrades. So I think it's more or less for life what can happen, but we haven't had it in 10 years, is that you need a new monitor, a new screen, but once you buy the software, it's forever. It's not something that you have to buy every year again. So it's a one-time expense, but if you spread it over 10 years and overall these patients, it's close to zero. All right, so I think the cost saving can be explained with the more efficient use of drugs that we use, as well as faster recovery, right? So we will have better experience, and we will have more patients in what Dr. Rahen mentions, that in terms of from the hospital management point of view. All right. Also, if I may, just a few seconds. Also, where we save costs is that we almost never use vasopressor drugs anymore. Yeah. So in the past, it was normal that for almost every patient, we used a syringe of ephedrine or phenylephrine. And nowadays, I don't use one syringe a week anymore. Interesting. All right. So for the next questions, we have questions for Dr. Rahen. I think Dr. Rahen already mentions about the use of, Dr. Ahmad Irfan asked whether we can add dexmedetomidine with the PCI technique with the Smart Pilot View. So I think he mentions about how we decrease the use of opioids with the dexmedetomidine. Dr. Rahen, do you have any comments regarding dexmedetomidine? Kalau kita bicara tentang dexmedetomidine, lalu ini ada yang lagi ngeliatin saya nih, lidocaine ya dok ya. Obat-obatan yang memang belakangan ini ditambahkan sebagai ajuvan dalam general anesthesia kita. Sayangnya ini software. Jadi software itu ada modulnya. Nah, modul-modulnya itu adalah yang sudah dilakukan studi penelitian gitu ya. Nah, sayangnya yang tadi Dr. Ahmad Irfan tanyakan itu adalah salah satu obat yang memang belum masuk di dalam softwarenya. Yang ditakutkan kalau kita pakai itu sendirian, itu kayak semacam mengacaukan, atau dia ada parameter di luar hitung-hitungan prediksinya Smart Pilot ini, sehingga prediksi bangunnya itu jadi melenceng. Gitu. Jadi kalau mau ditambahkan, kalau menurut saya ya, kalau kita punya ini Smart Pilot View ini, kita coba pahamin kalau tanpa dexmedetomidine itu gimana gitu. Nah terus
kalau ingin ditambahkan ya silahkan sih menurut saya. Tapi itu di luar apa yang divisualisasikan oleh Smart SPV ini. Jadi kita nggak melenceng jauh banget gitu. Jadi kalau pertanyaannya bisa nggak sih? Sebenarnya mungkin bisa kalau penelitiannya udah ada dan akan masuk. Tapi saat ini belum bisa untuk obat-obatan lain selain yang tadi saya sebutkan. Propofol untuk intravenanya, lalu untuk opioidnya alfentanil, sufentanil, fentanil, dan remifentanil, serta relaksan yang tadi disebutkan dan gas-gas anestesianya. Jadi kalau ada tambahan obat yang lain, itu belum bisa dipraktekkan di sini, takutnya akan mengacaukan prediksi dari Smart Pilot View-nya ini. Yang ada justru nanti takut entah terlalu ringan anestesinya, karena kan kita kurang-kurangi, atau prediksi saya sih akan semakin dalam justru karena dia tidak menghitung sinergi. Kalau dexmedetomidine masuk, harusnya kan opioidnya jadi berkurang, propofolnya juga berkurang, dan gas inhalasinya juga jadi berkurang. Itu sih dokter Krisya. Dan terkait dengan cost, itu yang tadi disebutkan dokter itu intangible cost yang nggak kelihatan itu, yang dari sudut pandang manajemen itu yang mungkin bermanfaat. Jadi lama rawatnya mungkin jadi berkurang, terus delirium berkurang, obat-obat yang diberikan untuk efek samping juga jadi berkurang, seperti Ponvi. Kalau kita gunakan dosis obatnya dititrasi dan seminimal mungkin, kan efek samping yang ada itu bisa kita tekan. Nah, Ponvi itu a little big problem. Jadi tata laksananya aja, misalnya satu obat khusus itu bisa yang bagus itu bisa sampai mahal gitu, dan itu kadang-kadang yang tidak kita hitung, karena kalau yang cost yang terhitung itu yang biasa kita pakai aja gitu. Ini sharing pumpnya berapa, terus air extension tube-nya berapa, obat yang dipakai berapa. Itu dokter Krisya. Baik, terima kasih Dr. Rahen. Dr. Rick, in your experience, do you have any experience adding? So the question is whether can you add, I understand you cannot actually add other drugs other than the ones in the modules in the Smart Pilot View, but based on your experience, have you ever tried to use, for example, dexmedetomidine? Will it affect your care? Will it affect our care? Definitely. Can you add it to the library yourself? No. So it's something that has to be changed in the software. So this is something Draeger has to do. But before that, there should be done some pharmacodynamic interaction studies. And to give you an idea, the interaction studies, if you work with Smart Pilot View, the studies that are the basis of what we can do now with Smart Pilot View date from the 90s. So these are already older studies. So let's say tomorrow there is a big publication on interaction study with dexmedetomidine. It will still take some years before we will have it, I think, in Smart Pilot View. Yeah. Unfortunately. But it's not impossible. We're looking in the future. It is definitely not impossible, but it will be a lot of work. And these interaction studies, they are very, very difficult. It involves volunteers. It involves giving target-controlled infusions, setting a target, then waiting for steady state, doing a test, going to another target, again waiting for steady state, testing whether the patient reacts or not, and so on and so on. So these are very, very difficult studies with volunteers. Of course, volunteers, you have to pay them. So
I think it will take a few more years before we unfortunately see that. Given that with the drugs that we have, I personally find that if you use the potential of Smart Pilot View, you can already substantially benefit and substantially change your practice compared to what we do without Smart Pilot View. So are we able to use dexmedetomidine yet with Smart Pilot View? No. Are we able to change what we do and improve what we do to a substantial extent? Yes. So given that we cannot use dexmedetomidine yet, I suggest we start working with the drugs that we have, and already then we can have real changes to our way we give anesthesia. All right. And I guess this is affects with the regional anesthesia as well, right? Correct me if I'm wrong. Yes. When we combine general with epidurals, it can affect how the models in the Smart Pilot views, right? So, but it Yes. does. It's not impossible that in the near futures, they can do more research when combining the models with the effects on the regional anesthesia. So we will have much better view. For regional anesthesia, the thing is, if you have successful regional blockade, then there is no transfer of the stimulus to the brain. So that is a totally different approach. Of course, if you combine regional with general anesthesia, you can still use Smart Pilot View to predict, calculate the anesthetic depth for intubation. And I guess you could also use it to predict awakening. But it will not really help you to predict the probability of good anesthetic state during the surgery, because there you have the effect that the surgical stimulation is not passed to the brain. Yeah, great. We have questions here. I think it goes to Dr. Rick. Can the Smart Pilot View giving suggestions about how many opioids or inhaled anesthetic agents that we should add when the time for the laryngoscopy? So when the toll or toss decrease, can the device give you the recommendations about how many drugs do you need to administer? Yes and no. It will not give you a dose suggestion, but because you have the what if function, so you can enter a dose, you can dial it without confirming it and see what the predicted result will be. So, for example, if you were to say, what if I give an extra 100 milligrams of propofol? You can enter the dose in Smart Pilot View and see what the prediction is, whether or not you will be going above the toll isobol for long enough time or not. So you can see you can have a prediction. Smart Pilot View does not give you a message on the screen, I advise you to give an extra 100 milligrams of propofol. That is not happening. But indirectly, it can help you to optimize your drug dosing. All right. Dr. Rahen, do you have any comments regarding additional drug dosing?
kalau seperti dokter bilang, jika dia outputnya rekomendasinya adalah tolong dong kasih opioid sekian, itu nggak bisa karena ini adalah prediksi. Tapi di beberapa mesin tertentu yang di atas JAWS itu ada yang namanya fitur what if. Nah, tadi saya bilang kalau kita mau ngasih bolus secara manual, itu kita bisa ketik tuh mau ngasih apa gitu. Misalnya Dokter Krisya ngasih coba remifentanilnya kita naikin dari 1,5 nano menjadi 2,5 nano, atau fentanilnya mau kita bolus masukkan 50 mikro. Nah, itu bisa kita lihat what if kalau kita kasih obat itu, nah proyeksinya dia akan ada di mana gitu. Yang mungkin yang tadinya NSRI-nya awalnya 20, terus ada mulai nggak berapa lama kok mulai naik, terus kita coba what if itu, kita masukin fentanyl 50, sebelum dikonfirmasi oke, dia kayak ada prediksinya gitu loh Dokter Krisya. Jadi ada pilihan, ini kalau kamu kasih fentanyl, dia nanti NSRI-nya bakalan kayak begini gitu. Jadi secara langsung memang tidak, tapi secara prediksi bisa membuat kita paham bahwa oh kalau saya kasih obat ini efeknya akan seperti ini gitu. Jadi secara tidak langsung ya itu peran kita juga kalau memang ada tambahan informasi, tambahin fentanyl, tambahin itu nanti kita melakukan tindakan anestesinya bukan dari pantry lagi, bisa dari rumah Dokter Krisya. Tinggal ya udah jalanin aja sih. Iya nanti robotik lagi anestesianya, bukan cuma operasinya robotik tapi kitanya juga robotik. Itu dari sudut pandang saya ya. Jadi kita bisa sebenarnya buat memprediksi apa gitu. Tapi outputnya dia bilang memberikan obat segini itu enggak. Gitu. Ntar kalau seperti itu makin sedikit anestesi yang berkualitas lagi nanti takutnya. Okay, right. So I think because the time nears up, but I actually have one more questions for Dr. Rick. Do you have any experience using Smart Pilot View with patients with sedations, procedural sedations? For example, if you want to combine propofol with remifentanils or sufentanils, do you have any experience using this device? Personally, we don't do procedural sedation in the operating room, so we do it in another location, and there we don't have a Smart Pilot View. All right. Also, what we do in procedural sedation is we actually never combine propofol and remifentanil. We always use only propofol, because we in the remote locations we also work with residents, and we want at all costs to keep our patients breathing. So in my personal opinion, that procedural sedation is much more difficult than general anesthesia, and it's also much more dangerous. In general anesthesia, you have most of the time a secured airway, and you can encounter problems, but they're easy to solve. Procedural sedation is another thing, and it's much more insecure. So, but the short answer to your question is no, I don't have the experience. All right. Okay. So, based on our discussions today, I think I would like to sum up a few. Dokter Krisya, kayaknya ada satu Yeah. pertanyaan ya. Ya Dokter Susila ya. No, Apakah silakan. Apakah sediaan opioid hipnosis atau relaksan yang umum dipakai sudah terdapat di SPP atau harus diinput secara manual? Jadi untuk daftar obat-obatan yang ada di modulnya ya seperti propofol, opioid yang tadi saya sebutin, remi, fentanyl, alfentanil dan fentanyl, serta relaksan yang ada di kita itu adalah rocuronium dan pancuronium, itu ada. Jadi kalau di awal kita mau sebelum memulai itu kita udah siapin obat-obat apa yang akan rencananya kita pakai. Nah, itu di sana, dan cara administrasinya juga kita setting. Apakah dengan continuous atau dengan TCI atau pemberian terus-terusan dengan syringe pump,
atau dengan bolus itu kita tentukan di awal. Nah, untuk obat-obatan yang nggak ada tentu saja nggak bisa itu misalnya kita masukin. Jadi kalau kita nyalain smart SPV-nya langsung kelihatan terus kalau kita nyalakan mesin anestesinya dia juga langsung terkonek gasnya mau pakai apa. Lalu untuk setting obat-obatan yang akan kita kasih di awal itu kita tentukan dulu obat-obatan yang memang ada di modulnya. Jadi mau pemberiannya infus, continue atau pemberian modul itu ada. Jadi ya kita nggak usah repot-repot lagi nyari atau setting, dia secara otomatis keluar. Tinggal kita pilih mana saja obat yang akan dikasih. Itu kalau boleh. Itu jawaban dari saya. Baik, terima kasih Terus Dokter Amin, teknikal. kita ngundang Dokter Bambang Tutuko sama Dokter Arif Oh untuk iya dok, komentar. oke Dokter Bambang, you may give a comment. Okay. Yes. Thank you, Dr. Rikaret and Dr. Hendra, for the nice presentations. May I mention again what Dr. Rick have in his first slides. The Smart Pilot View device is a prediction device. It's not a measurement device. Is that correct? That what you say, Dr. Rick, in your first slides? Yes. So it's just like the MAC, like the MAC, but it's more complicated. It's more predicted. We can predict what if, but we still need the measurement devices like the awareness monitors, the BIS monitor. We predict the NSRI, but we measure the BIS monitor. How much is it? Just like the TOF monitor, we need to monitor, to measure the master relaxation with the TOF monitor. Yes. So it's a different kind of devices, but we need all those devices. Yes. In order to give the patient safety, patient satisfaction, and also a reasonable cost. Yes. And yes, itu apa itu pandangan saya ya. Jadi alat-alat ini adalah suatu alat-alat prediksi. Jadi kita memprediksi kedalamannya itu dengan NSRI tadi seberapa, TOS-nya itu berapa begitu. Yang kita capai dengan kombinasi obat-obat tersebut begitu. Jadi dengan propofol, dengan remdesivir, dengan desflurane, itu kita dapatkan NSRI-nya berapa gitu. Kita predik mau berapa. Nah, tapi kita juga harus ukur, kita harus pastikan bahwa hasilnya BIS-nya sekian. Jadi awareness-nya sekian. Terus kemudian TOF-nya sekian. Terus kemudian kalau kita mau menilai nociceptifnya kognitif, mungkin kita SPI, stress plate index atau other measures itu kita tahu berapa gitu di situ. Jadi antara prediction and measurement is a different means, but we need all of that. Itu komentar saya. Correct me if I'm wrong. Thank you. Thank you, Dr. Bambang. Dr. Arif, do you have any comments regarding this device or through the presentations? Dr. Arif, maaf masih mute, dok. Sorry, thank you for inviting. I was just watching, observing with my T-shirt. So when I was invited, I ran to get a proper. Yes. Stay with me. Sure. So thank you for the interesting presentation, Dr. Rick and Dr. Hendra. And I just want to add what Dr. Tutuko mentioned, that this device is another sophisticated device that can help, that can support anesthesiologists to provide
more safe, more precise anesthesia services. But behind these devices, you still need a good anesthesiologist to judge what is what you have to do with this. But this monitor have delivery of what it has have in the monitor. So it's not a device that we have to learn and to have experience that so that we can apply it in our practice according to what this device can help us. So it still need us as an anesthesiologist as a good judgment and good decision on making the right decision according to what the monitors are giving us. That's just my addition comment. Thank you. All right, thank you, Dr. Arif. Thank you, Dr. Bambang. I think I would like to sum up some of the discussions that we have today. So basically, the Smart Pilot View, or the SPV, is a medical device that use both the pharmacokinetic and the pharmacodynamic models to evaluate and predict anesthesia levels based on they have the noxious stimulations number, and will display both current anesthesia level as well as will predict the expected course of anesthesia during our anesthesia care. And it has a lot of benefits. One, of course, that we already discussed a lot is how we improve our patient care during our anesthesia management, especially general anesthesia in this case, which will impact the patient safety. And as well as we will give more efficient anesthesia, which might relate with the cost, with the overall cost. And Dr. Rahen already mentioned about the intangible costs that we can cover with this device. And I understand that this device still have some limitations due to some of the drugs not yet in the models, but it is not impossible that probably in the future that we will add more drugs to the library so we can have better and improve anesthesia care. I think that's my summary for today. And thank you, Dr. Rick, for giving your lecture. It's very nice to have you here. Hopefully in the near future, we can see each other in person. Probably you can come to Indonesia or come to our annual Indo Anesthesia meeting when we do it offline. Dr. Rahen, yes. Dr. Rahen, terima kasih sudah bersedia membagikan pengalamannya. Semoga yang lain juga malahan terpacu ya dok ya, mau mencoba alat baru ini. Dr. Bambang, Dr. Arif, terima kasih dok sudah ditembak menjadi narasumber. Okay, so back to Dr. Susilo. Terima kasih Dr. Krisha. So thanks to Dr. Rick. This is a wonderful day for us. We have so many enlightening about the use of Smart Pilot View. Terima kasih juga buat Dr. Rahen sudah membagi-bagi pengalaman. Saya cukup kagum Dr. Rahen dalam waktu yang sangat singkat udah bisa cerita banyak gitu ya. Artinya benar juga mungkin bahwa yang Dr. Rahen dapat tadi di dalam summary-nya kan disebut ya, bahwa alatnya nggak rumit-rumit amat gitu, tapi sangat menolong. Jadi mudah-mudahan teman-teman yang lain yang sudah mendengarkan dan belum pernah menggunakan bisa segera menggunakan, karena ya kembali lagi tadi patient safety, predicted-nya lebih kuat. Saya membayangkan seperti kalau naik pesawat ya. Sekarang ini mungkin dengan alat ini ketinggian pesawatnya kita tahu persis gitu. Dulu ya kira-kira lebih banyak daripada setelah ada alat ini. Mudah-mudahan demikian. Terima kasih PT Draeger Indonesia yang sudah mensponsori acara ini. Terima kasih teman-teman sekalian yang sudah bersabar menemani kita terus selama 2 jam 2 menit. Sampai jumpa lagi di acara Indonesia besok. Besok juga menarik karena membahas mengenai
Indo Anesthesia melawan pseudoscience. Ya, jam 1:30. Jam 1 ya, jam 1. Ya, jam 1. Jadi mudah-mudahan menarik besok. Sampai jumpa lagi. Terima kasih atas perhatian semua. Saya tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.